Eks piiriäärne ja kaugemgi rahvas on ikka harjunud Lätis ostlema. Muist sel ajal, kui siinne ala kuulus veel Ugandi maakonda, käidi sageli öövarjus lõunanaabrite latkalite juures nuia ja mõõgaga vajaliku kaupa soetamas. Peagi saab seda toimingut aga veel väärikamalt ja kiiremini teostada, sest Valga peamagistraal saab kenasti rekonstrueeritud. Lähme vaatame, kuhu see viib. Tervist, Erik Põlluver. Tervist. Kus teil see magistraal siin nüüd siis täpselt kulgeb? Magistraal kulgeb Valga linnas väga pikalt, kokku 17,7 kilomeetrit, aga antud projekti mahus me ehitasime välja kokku 1,9 kilomeetrit kaugküte torustiku. Et see on torud, et see ei olegi siis tee, et see on rohkem nagu tunnel, nagu eurotunnel või? Ei, mitte päris eurotunnel. Maa alla paigaldasime uued kaugküte torud. Just nii. Ja mis teie vanadel torudel häda oli? Vanad torud olid väga kehvas seisukorras, kunagi 80-ndatel ehitatud, ebaefektiivsed, amortiseerunud ja vigastuste rohked, et aastatel 2011 kuni 16 oli cirka 3-4 vigastust aastas. Et see on lubamatu, magistraaltorustiku peab olema väga heas korras ja tuli see projekt ette võtta ja need välja vahetada. Kes on need õnnelikud tarbijad, kes teie soojusest saavad rõõmu tunda? Linna elanikud, inimesed, kes elavad eramajades või kortermajades, aga lisaks sellele ka näiteks Valga haigla, spordihall, büroohooned, koolihooned, lastaajad. Kas varem valgakad külmetusid? Ei külmetunud. See kaugküte võrk on olnud siin väga pikka aega juba. Aga jah, see konkreetne lõik oli amortiseerunud ja vajas välja vahetamist. Kui palju kogu see maa-alune ilu maksma läks? Kogu projekti maksumus oli 1,1 miljonit eurot, aga Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondist saime toetust cirka 300 000. Kui on uus katlamaja, uued torud, siis on see kindlasti väga kallis tarbijale. Ei, kindlasti mitte, kuna kõige olulisem faktor on kütuseallikas, ehk siis millist kütust kasutatakse. Ja Valgas kasutatakse selleks hakkepuitu, mis on metsatööstuse raie jäätmetest valmistatud. Ja Valga linnal on Eesti üks soodsamaid soojuse hindasid.